Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipacha terus ari Studio B RTM Kuching Iban saritu, hari Satu 15 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Kaul entara pupu raban bangsa di Sarawak nya baka diri menyadi, sepi Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madahka nya ngayanka Sarawak sebuah menua ti idup dalam pemaik taja diwan pupu raban bangsa enggau jalai pengarap. Inilah yang berbeza supaya kita dapat dengan mudah. Artinya apa? Artinya ialah kita harus bersatu, kita harus bekerjasama antara satu dengan yang lain. Dan inilah yang mewujudkan kita dapat hidup dalam keadaan tenteram, dalam keadaan harmoni. Iya masuk ke jaku tu ba pengerami nyambut pra-Krismas Batu Danau di Dewan Saint Edmund, Limbang. Ngena pekara bukai Datuk Amar Awang Tengah madahka dana tambah 10 juta ringgit ungkup taun siti tu ila ngagai unit pekara jalai pengarap bukai, Unifor, ngujungka penyampau semua agih belanja manggai 120 juta ringgit. Tu ngayanka Perintah Sarawak endang bebendar nyaga sereta bebasa hak ti sama bela mayuh macham jalai pengarap di menua tu. Agih belanja nya deka dikena nyukung pemansang rumah sembayang enggau sekula misyen nyengkaum nyendiaka perengka guna pelajar ngagai raban nembiak. Program Santuni Madani ti dipejalaika ngena saup mayuh bengkah agensi perintah nya dikena nentuka pemansang ti setimbang antara mengeri enggau menua pesisir. Tu dipejalaika nengah mayuh macham program ke dilanggul dikena ngaul perintah enggau rayat. Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib madahka chara ti manah agi iya nya ngaur sereta meretika gaya pengidup rayat ba kandang menua nya. Kerajaan komited dari segi ngamba pembangunan ke kawasan tetapi pembangunan si akan dapat tercapai tanpa sokongan kerjasama dan penglibatan aktif seperti semua masyarakat. Oleh oleh ia, kerjasama antara masyarakat dengan agensi kerajaan penting untuk memastikan perkembangan kampung yang mapan, sejahtera dan maju. Iya masuk ke jaku nya rambau bejadika program Santuni Madani di Kampung Penat Mukah. Ba program nya bisi 10 buah rumah, iya nya 5 buah rumah di Kampung Penat enggau Kampung Senak Oya nerima bantu nyambung tali karan ke rumah sida ari Pematih Sarawak Skills. Iya mega bisi nyuaka 70 iti perengka pengelara api ngagai peranak Kampung Penat. Kaban Parlimen Mukah nya ngarapka program tu deka nyadi pelasar dikena ngiri semangat beserakup, ngerapika kaul antara agensi perintah enggau komuniti sereta meri penguntung ke meruan ngagai semua orang. Kerejasama rat antara pengari rayat, pentadbir pelilih menua enggau ketuai kandang menua beguna amat. Tu dikena nentuka program enggau aktiviti ke besai ulih diatur belama. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, semua pengawa tu meri penguntung ngagai peranak menua tu, kelebih agi orang dagang ti mungkur mayuh bengkah sektor. Tu ulih dipeda lebuh ngatur Regatta Lingga ti mujur dipasuk sida ari menua tu enggau menua luar nyengkaum Brunei Darussalam. Tu ngayanka pelilih Lingga ulih nyadi palan alai ngatur pengerami tikas mengeri. Iya masukka jaku tu ba pengerami nutup Regatta Lingga 2025 di Lingga. Iya bisi bendar pengarap udah tembu jalai alun dalam kandang setaun nyentuk ke 2 taun ngujungka penyampau temuai meda Regatta Lingga deka betambah dudi hari ila. Opis Menteri iya mega sedia deka meri agih belanja tambah dikena nyukung pengawa ngatur Regatta Lingga enggau pengerami bukai di serata Sarawak ke penguntung ekonomi enggau penyerakup komuniti. Ba pengerami ti narit ati maya Regatta Lingga iya nya Battle of Titans, Champion versus Champion, tim kasih nya Warisan Mukah mujur nyadi champion ti mai pulai Prize Trophy enggau mata duit 30,000 ringgit. Aum antara Opis Menteri Pengangkut Sarawak enggau Opis Menerbai Bilun Awam Malaysia, CAAM, di Putrajaya numpu ngagai pengawa ngerembaika kerejasama enggau begulai sama ngatur pekara ti dikemerat. Sama bisi dikerandau iya nya nerang pemansang inisiatif ke diatu, pia mega randau senentang kuyang sektor penerbai bilun Malaysia ti meri empas terus ngagai Sarawak. Menteri iya Dato Sri Lee Kim Sim madah, tu mungkur operasi penerbai bilun, pemansang padang bilun, ekonomi attitude rendah enggau pengelikun penerbai bilun. Sarawak mega ngarapka kerejasama terus enggau CAAM kelebih agi dikena nyukung pemansang enggau ngatur sektor penerbai bilun Sarawak enggau efisien sereta likun agi setipak enggau guna industri ke diatu. Antara pekara ti dikemerat iya nya atur bekaul enggau penubuh Air Borneo nyengkaum peminta pesijilan, tikas penyedia operasi enggau pemendar ungkup pengawa ngepunka operasi enggau likun ti ngaul servis langit menua pesisir enggau perambu operasi jet ti diperambu berengkah dalam taun siti tu ila. Opis Menteri Pengangkut Sarawak enggau CAAN mega bisi besilih penemu pasal pemansang enggau pengurusan ungkup langgur Padang Bilun Antarabangsa Kuching ke baru kelimpah ari sukut perambu enggau peminta teknikal ti bekaul. Iya masukka jaku tu maya nemuai sambil gawa ngagai indu opis CAAN di Putrajaya. Tating belanja apai indai kena bepungkal sekula sesi 2026 bisi kurang lebuh 700 iku nembiak dipilih di Kuching enggau Lundu nerima bantu barang sekula. Bantu nya diserahka nengah program Ceria Kasih Yayasan Kebajikan Negara YKN enggau Back to School. Menteri Pemansang Rindu Ruang Bilik enggau Komuniti, Dato Sri Nancy Shukri, ke mega Chairlady YKN madah, inisiatif nya ukai semina berkaul enggau bantu kereban aja, tang mega nyadika sukung moral ngambika nembiak ulih ngepunka sesi sekula enggau gaga sereta ransing. Sukung ti seluran diberi ari komuniti, agensi perintah enggau sektor korporat mega beguna dikena nentuka pengelantang sereta peminta enggau guna pelajar kelebih agi nembiak ari ruang bilik ti begunaka bantu meruan dijaga. Iya masukka jaku nya ngagai pengarang berita pengudah bejadika program nya di Kuching. Berebak nya, iya nyemeta madahka tajapan pemeri ke diberi ulih ngurangka tating belanja kena bepungkar sekula tang apai indai mengkang nyadi tunjang nempa pengidup anak sida jemah ila. Pemba ke diatu enggau dunya teknologi sereta media rama begunaka pelajar ti komprehensif ukai semina ba sekula aja tang mega mungkur pengawa nempa ulah, disiplin, pengelikun diri enggau pengelantang emosi. Tega nya iya ngelalau bala nembiak ngambika bebendar belajar, bebasaka apai indai enggau pengajar, ngemeranka pemanah ulah sereta berani ngembuan juluk ati ti besai laban genap iku nembiak ulih mujur. Ngenang pekara bukai, Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa, JKM, ba genap mengeri udah besedia napi penyampau orang ke tasah ti ngeduh ba Palan Pengeduh PPS enti semak Ampuh Bah Majak Raya. Iya madah naka ke diatu bantu meruan chukup ke guna sida ti tasah ketegal ampuh ti ngeduh ba PPS. Kita telah melaksanakan pembukaan PPS pendaftaran mangsa secara kendiri melalui sistem My IBJKM yang kita belum lama lagi, belum lama dulu telah kita lancarkan, serta pengagihan bantuan keperluan asas bekalan bantuan dilaporkan mencukupi ya untuk menampung keperluan mangsa di PPS. Iya madah naka ke diatu bantu meruan chukup ke guna sida ti tasah ketegal ampuh ti ngeduh ba PPS. Tiga buah gerija di kandang menua Murun nerima cek bantu agih belanja ari Unit Pekara Jalai Pengarap Bukai, Unifor, taun 2025 Fasa 3. Tiga gerija tu iya nya Gerija Borneo Evangelical Mission Church, BEN Long Kajang, Sungai Linau nerima agih belanja RM115,600, Gerija BEM Uma Daro, Apo Koyan RM850,000 enggau BEM Gerija Nanga Satik, Jelalong Tubau RM90,000. Anu Murun Kennedy Chupai Ugong ngarapka agih belanja ari Unifor nya dikena enggau manah setipak enggau peminta ke udah dikemendar dikena nyediaka rumah sembahyang ti likun, lantang sereta kondusif ungkup mensia mayuh. Iya mega meri besai terima kasih ngagai Perintah Sarawak ti seruran meri bantu belanja ngagai rumah sembahyang di serata Sarawak. Iya masukka jaku tu ba pengerami nyerahka agih belanja nya ba Gerija BEM Uma Daro, Uma Daro Liling Padong, Sungai Asap di Belaga. Iya mega ngenataika pesan ari Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke nyadi Menteri ke nyaga Unifor ngambika tiap agih belanja ke diberi nya dikena nganaka pemanah nitihka tuju peminta ti udah dikemendarka. Tiap peminta mesti nengah pengari rayat menua lalu atur ngena belanja nya mesti dititihka enggau riput ke silik. Kennedy mega ngemendarka bantu projek mit menua pesisir RM10,000 ngagai Gerija BEM Uma Daro. Iya mega bisi ngabas palan endur ngaga gerija baru BEM Uma Daro ke diatu benung dipejalaika. Panggau Suara Emas Orang Ulu, Pekit Belagu PSEOU, ngembuan potensi nyadi siti pengerami renggat menua enggau antarabangsa jemah ila. Kebuah alai piak laban pekit ke diatur keterubah iya di Sarawak tu ngangkatka pengawa belagu ngena jaku bangsa Orang Ulu. Adun Telang Usan Dato Dennis Ngau madah nya mega nyadi pelasar ti beguna kena ngetanka jaku, budaya enggau identiti komuniti Orang Ulu ngambika ulih ditampung ngagai rebak baru sereta enda lenyau diseging arus pemansang. PSEOU dikarap ulih digaga nyadi pengerami niting taun ti besai sereta lichah jemah ila nengah kerejasama ti terus ari semua orang lalu ari nya ulih negapka penuduk seni enggau main asal Orang Ulu nyadi identiti sereta ditemegah. Iya ke mega Chairman Opis Dagang Temuai Sarawak Masukka jaku tu lebuh ngarika Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah bejadika PSEOU edisi keterubah 2025 di Miri. 10 iku finalis pekit tu ke diatur Kelab Wanita Berwawasan Baram mai gaya kediri empu lebuh ngenataika lagu, jaku sereta cherita ke bebida nitihka budaya enggau komuniti Orang Ulu. Semak 1000 iku orang bisi datai meda pekit tu. Spini ti mai lagu Lum Bawang mujur nyadi champion ba PSEOU 2025 ditangkanka Bobby Laing bulih lumur dua mai lagu Kayan lalu Eric Belu bulih lumur tiga mai lagu Lum Bawang. Perintah Sarawak deka meri insentif ngagai atlet Sarawak, Grace Wong Siew Mei ti udah mujur bulih midul emas ba Lumba enggau Main SEA 2025 ke diatur di Thailand. Kelimpah ari bulih midul emas ungkup menua, Grace mega mujur empat kali mechahka rikod lumba enggau main. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pemujur atlet nasional nya ukai semina ngangkatka nama Sarawak aja tang mega Malaysia. Pemujur nya dikarap ulih meri pengeransing ngagai atlet bukai ngambika ulih nyapai pemujur ke sebaka ba renggat antarabangsa. Grace Wong nembuka pekit enggau penyauh tikau sereta rikod pemadu manah iya nya 65.41 meter sereta nambahka koleksi iya empu bulih empat midul emas besukan pengudah menang maya edisi 2017, 2021 enggau 2023. Berebak nya Dato Sri Abdul Karim madahka perintah menua mega bisi meri duit belanja ngagai atlet Sarawak sebedau sida mupuk ke Thailand. Iya masuk ke jaku tu lebuh dirandau pengarang berita di Kuching. Beritanya tadi ngujungka berita Aiban ke pagi tu selam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan. Ambun.